Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na tapu fodewooko 29 dei fu september, dan president Chandrika Persat Santokhi holi en jaarrede, en spesrutu taki a ini gaanlanti kuutu osu. Na ape a tyari kon a fesi taki a financieel, economisch nanga sociaal beleid fu a regering tyai fuu sani kon. Na ala anga ala na somen resultaat tyaipi sani di den bereik a ini den tu yali ya. Na so a tyari kon a fesi taki a regering ya, dan a wooko taanga taanga seefi. President Santokhi tyari kon a fesi a ini gaanlanti kuutu osu taki gaanlanti fu Saanan, a ministerie fu Financiën anga Planning nanga a mama banku fu Saanan, Centrale Bank, dan na ibii yuu kaba den e sidon a tafa nanga den sama di e handel a ini valuta fu luku fu seeka a koers, taki a koers sani mu seeka wan bun fasi a ini a kondee. Na so gaanlanti e piki taki regering e meke taanga muiti taki a koers mu stabiel. Na tapu 28 dei fu september di pasa de, dan president Chandrika Persat Santokhi nanga ambassadeur fu China tyari kon a fesi na wan spesrutu konmakandaa, wan resepsi fu di a de so taki a Republiek China tapu 73 yali, dan wan resepsi ben holi a ini Hotel Torarica. Na pe den tyari kon a fesi taki a wooko makandaa fu China nanga Saanan mu de enke wan eksempre, wan voorbeeld gi a hii goontapu. Na so den tyari kon a fesi, a so gaanlanti e piki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.